Omukoro gw'ogaba sentezi kwishyurweho umuhikanisa wa ofisi ya National Chairperson abwa Greater Mbarara District Bargahare Joseph hamwe n'abembezi abandi hokorwa mu cyare cya Renjeru. Sente za Renjeru zikafunamo I think information teramashinjere tubasa kushanga information yitwa submittingere on ministry it was in error cyari sente zabo zagumanise bamusinganiza aha muka ubundi kana sije nabajya miliyoni igana zona mukorechi hata muherwa izoba kamashofisa bakumuteka hwibati abo muyetegeriza umuntu warwe nakore ibintu nkebyo ibintu akwenda tugero buringaniza esenze bajya nezo kugaba aba bashobora gukoresha kurundi sentezi okwehara okhendera mbahome nyene sentezi abantu bito already tubintu ba encouraging kubara zitunge bazikoze sije akwatiye no kuhinga na no kurisa kandi abantu bari willing munonga itwe umufutanda kagwenje ikaba unfortunate gwenje eketungire mito miliyoni 5 zonke zitwagabere bwena ata murundo etungire miliyoni 100 zona hamwe ni miliyoni 500 hariho umutura urikushaba government ukora birombe bembezo kubasa kongera amani omkwisiyaho abatura amakuru agarukwata hari programs za government ezebyentunguka. We lack information. Ba chairman beitu ninga shabe bembezi beitu tubakutereza kiri information okamanya ngweri izoba hariho kukwata sente ninga sheri izoba ntiza kuhereza abantu 5 na mukaga reka tubintu butwaye tambura Gasha kwa Frederick Anyine.